Woawoe magbɔna. Metsɔa dzika ƒo na mi o. Koklotsu tu afɔ klebi ɖa ne wòaxɔ nugbe o. Woawoe magbɔna. Metsɔa dzika ƒo na mi o. Koklotsu tu afɔ klebi ɖa ne wòaxɔ nugbe o. Ne dzi le wo si. Nova. Nova. Mikpɔ. Mikpɔ. Ne ŋusẽ le wo ŋu. Nova. Nova. Mikpɔ. Mikpɔ. Miaƒe Mawu ya meɖɔ kpo nu o. Wa ze ɖeka kea mi gba do gbe na Togo Nouvelle Vision be channel la eye mi do gbe na Togo Nouvelle Vision menɔlawo kekeŋ. Kpɔa míagbɔ be wotrɔ ya mi da to asi enya veve ɖewo dzi. Mi gblẽ kokoko va yi be e azãdzi azãdzia mi ɖena Togo be ameŋkuta ɖewo ko wowɔ dɔ ko wo œuvre le Togo be politika me ale gbegbe. Vɔa dukɔmeviwoa e woŋlɔ be ɖewo kamea gbe na gbe kaka ku kpoa woŋgba nya na ame ke be nyi o. Ame ɖewo ŋlɔna be amea be identité. Ame ɖewo ŋlɔna be woŋlɔna be edɔ ke ŋutɔ amea wɔ le Togo be politique mea. Kpoa Togo Nouvelle Vision en complicité de e Vision Plus a woɖo ɖo woa ɖokui dzi be yewoanɔ ɖe enuwawlawo ɖo go ne amewo woanya ame ke nyi ame ke. Nu ke ame ya wɔ le Togo be politique me o, afɔ ke wo be ɖe o, ɛhɛn kpoa le yevuwo gbɔ woda nyikɔ ɖe dzi be biographie. Kpoa egbea me ke ŋuti mi le da ƒoƒo sɔso o, mi da ƒoƒo sɔso mía tɔgbe mía tɔ Maître Yaovi Agboyibɔ ŋuti. Kpoa mi la yi ɖo ye be biographie dzi eye mi la va résumer enu kekeŋ le parenthèse vitukui ɖe me. Voilà. Qui est Maître Yaovi Agboyibɔ? Yaovi Agboyibɔ est un homme politique togolais, Premier ministre du 20 septembre 2006 au 6 décembre 2007 et fondateur du Comité d'action pour le renouveau CAR. Intégralité de la biographie de Maître Yaovi Agboyibɔ. Yaovi Agboyibɔ est né le 31 décembre 1943 à Couvé, dans la préfecture de Yoto. Il est le fils de Soklou Agboyibɔ et de Daoufia. Avocat de formation et militant des droits de l'homme. Il est considéré comme un opposant moderne à la dictature de Gnassingbé Etienne Eyadéma. Agboyibɔ est à l'origine de la création de la Commission nationale des droits de l'homme fondée en 1987 et dont il est le premier président de 1987 à 1990. On lui attribue un rôle important dans le processus de démocratisation du Togo. Il est le fondateur du Comité d'action pour le renouveau CAR en 1991 et dirigé le parti de 1991 à 2008. En 1991, il obtient une amnistie générale des opposants exilés ainsi qu'une charte introduisant le multipartisme. En 1993, pour protester contre l'invalidation de la candidature de l'opposant radical Gilchrist Olympio à l'élection présidentielle, Agboyibɔ et le CAR décident de boycotter le scrutin. Gnassingbé Etienne Eyadéma est facilement réélu. En 1994, le CAR obtient 36 sièges sur 91 au Parlement. Le poste du Premier ministre revient cependant à Edem Edjoa Kodjo, dont le parti a obtenu 7 sièges, qui renverse son alliance avec le CAR en faveur du Rassemblement du peuple togolais RPT, ancien parti unique qui a obtenu 35 sièges, ce qui lui permet de former une gouvernement majorité. Eyadéma est réélu président en 1998 lors d'une élection dont le dépouillement est très contesté. Le principal radical de l'opposition, Gilchrist Olympio de l'UFC, était donné vainqueur lors des décomptes partiels. Agboyibɔ, candidat du CAR, lors de cette élection, obtient 9,5% de voix. Pour résoudre cette nouvelle crise politique, l'opposition dont Agboyibo est le parti du pouvoir signé en juillet 1999 l'accord politique de Lomé. Le 3 août 2001, Agboyibo est emprisonné en raison d'une plainte en diffamation du Premier ministre Messan Gabriel Agbeyome Kodjo. Le processus de dialogue politique entre l'opposition et le gouvernement est alors interrompu. La Cour d'appel de Lomé annule les poursuites contre Agboyibo et ordonne sa libération en janvier 2002. Mais celle-ci n'intervient effectivement qu'en mars. En 2003, Agboyibo est le nouveau candidat à l'élection présidentielle et obtient 5,1% des voix, loin derrière Eyadema et Emmanuel Bob Akitani Akakpovi, le candidat de l'opposition radicale de l'UFC, Union des forces du changement. En septembre 2006, Agboyibo succède à Edem Kodjo au poste de Premier ministre. En 2008, Agboyibo quitte la présidence du CAR et laissa la place à Dodji Apevon. Agboyibo devient président d'honneur du parti CAR. Agboyibo est encore candidat à l'élection présidentielle de 2010, mais arrive loin en troisième position avec 2,96% des voix derrière Faure Essozimna Gnassingbé, fils du dictateur précédent, et Jean-Pierre Fabre, le candidat de l'opposition radicale. Le CAR connaît une crise en 2016, laquelle aboutit au départ d'une partie de sa direction. La moitié des cadres, menés par Apevon, qui fonde un nouveau parti des Forces démocratiques pour la République, FDR. Agboyibo redevient président du CAR en janvier 2017 et à Safoulaye. Il meurt en France le 30 mai 2020 à l'âge de 76 ans, les suites d'une courte maladie. Du 3 au 4 juin 2021, il fut organisé le premier colloque international du Togo en hommage de Maître Yaovi Madi Agboyibo. Bon, mi la noté Maître Yaovi Agboyibo, be première partie de sa biographie ɖo fie. Kpa Togoviwo woanya be ame ɖewo nɔ edu ɖe me eye wo œuvre, wo ɖe zɔn, wowɔ nu ke ye wola wɔa. Vɔa egbea Togoviwo woŋlɔ be wo voilà, woŋlɔ be nene be amewo. Kpa enyi ŋɖe ke ye míawo ne mi lea, mi tɔna asi nene be enuwo dzi. Egbea no bia amewo be Agboyibo dɔ ke wowɔ le dua me ma, ame ɖewo nye, ame ɖewo menye o. Vɔa ehiã be Togoviwo ɖo la nye ye míatsã mi la ƒo nuƒo sɔsɔ míabe ame kewo ɖe ŋkume kɔkɔ na edua eye amewo woe nyi atsimeka na droit de l'homme. Nous le be droit de l'homme le Togo 1987 à 1990. Amewo eye dziri le nyi premier président na droit de l'homme. Ame ko kpɔna agbetɔ be dzena be nyawo gbɔa eye le nyi kplɔla nɛ ke ŋgbɔ sɔ va le na ahlɔkɔdovi. Donc wo lutter eye wo signé Amnesty International. Agboyibo nɔ si me ye wo signé Amnesty International na Apetɔ Gilchrist Olympio. En même temps, Gnassingbé Eyadema le gbe be amewoa mu nyi ame la va nɔ Togo be politique mu. Nyasi Maître Yaovi Agboyibo be awo Togovi ɖe kpekpe ke gbe le gbedzi kpoa démocratie na be nukɔ ame sia ame la gbɔ va axɔe la va o ye be edzo be nya ye wo signé Amnesty International na Apetɔ Gilchrist Olympio ye ŋutɔ va do akpe na Yaovi Agboyibo le woabe siège ke le Rex cinéma Rex be kpa mɔnu le funu nene be ya eye woakpɔ wowɔ dɔwo vɔa ŋke na ye amewo be dɔ ko wowɔa eyi to tsutsugba míem le edu kɔnkume mo evegɔa míabe démocratie. Ame kewo le kplɔ dua, wonɔ anyi ɖo míabe demokrasia dzi eye na míabe demokrasia ŋkɔ ta yi dzi o. Vɔa ye nɔ kpɔa, wo étouffer mí. Ke wo étouffer mía, ela na be nukɔ, ela na be ŋɖe kpekpe ke Togoviwo la wɔa, na miagbe wɔ kaka gbe sɔ ta yi yɔme kpɔa, ekpa ɖo fũu. Kpɔa míɔ azã dzi azã dzia, mí ɖena amewo be biographie sɔ fiɔ enu ke amea nyi fi ko dzi ɖeke be wɔ be parcours ɖo le politique me eye wɔ prison kpɔ. Aƒetɔ Agbewo me Kɔdzo. Kpɔa Aƒetɔ Agbewo me wɔ woawoe lé nene be amewo do ga gamea wonɔ dziɖuɖua be côté pour une affaire de diffamation. Parce que gaƒoƒo mea ne wogblɔ nya ɖe sɔ tite ɖo míabe dziɖuɖua ŋutia, dziɖuɖua wola ƒo enua nɔ veve ɖe donc nene ye wozɔ̃ ɖoa eya eye wa. Kpɔa Edziɖuɖua be manigansowo ye va dzo le partia be ta egba trɔ va gbɔ va. Bon enuwo nɔ funu ɖo ɖekoe tɔ vɔ enɔ vɔa nuke mi la retenir le funua eye le nyi nukɔ. Etogo be ame ŋkuta yɔwoa woa be edɔwɔnawoa ŋɖo la bu ɖa le Togoviwo be agbezã me o. Mía ŋutɔwoe la do asixɔxɔ míabe ame kewo wɔ dɔ na dua. Mía Togoviwo ŋutɔwoe la do asixɔxɔ woa ŋuti. Mu Ghanatɔwoe la va nɔ kafu agboyibɔ na mí o. Me Nigeriatɔwo o, me Senegal o. Mía ŋutɔ Togoviwoe la nya be ame ɖe nɔ du ya me kpɔ, etɔ agboyibɔ, enyi lɔya, enyi kuvetɔ, enyi fi dɔ ke dɔ ke wobe wɔa eye ya. Donc ne dictature mu ke le Togo be du me oa, amewo la kplɔ du. Egɔme ŋkɔ, wosɔ dɔa be yewoawɔ, yewoadze Togoviwo nu vɔa système ke me ye wolea, Gnassingbé ya de ma planifier système ɖe da ɖe tellement be wote nya xoma, wote ɖu tu na nuɖe kpekpe, c'est à dire wote nyi Pablo o ya wola ƒo va gɔme. Eye Gnassingbé ya de ma be dukpɔkpɔa etre ne démocratie Ele kuwo to ekpe me kakakakakakaka ɖekpo wa be carrière le politique me kakakakaka ɖekpo va sɔ eta sɔ yɔ me. Donc eyɔa ne nɔ fiɔ nu nya tsitetsitsi dunyagblɔ ha ko ne le egbea be na ɖe. Ɖeke aƒetɔ eɖem kɔdzo aƒetɔ agboyibɔ kua yewo ŋkpɔ alternance oa, ne yewo tsã yewo ŋte wɔ ɖo ɖe kaka alternance vɔ oa, nene kpo yewo tsã yewo la ku alternance ma vɔ oa. Ne amewo ku alternance vɔ oa, nuke ŋuti woava ku alternance ma o. Ne mi ŋgbe le xɔ dua kpoa mi le kpoa mi la ku kpoe. Mi la va ku kpoe. Agbetɔ ɖe kpe da va sẽ o. Ne wogba kaka woɖo 100 ans tsã, 200 ans tsã da va ku gbe ɖeka ya kpoe. Nyuietɔe nyi be ŋkɔ wola sɔ ligne directive ɖeka ke ye wola dzi tɔtrɔ be mɔ donc avu ka amewo wɔ womete kpɔ ta nɛ oa ɖe ɖeke wowɔe ɖo womete kpɔ ta nɛ tɔtrɔ vɔ ita ɖeke yewoa yewo la wɔe ɖo tɔtrɔ la vɔ míaɖɔli alɔkpa na vɔa donc ame kewo yi nugbea wosɔ ta sɔ yɔ me vɔ ita ame kewo le agbea woawoe la servir sɔ be ah ne mi wɔ ɖeke oa míatsã mi la va ku vɔ ne wonya be la va kua ye wòle anya nu ko vɔ ne wonya be da va sẽa anɔ eme nenea la nɔ vɔ míawo mínya be mi da va ku ɖeka amewo gbe le ku Gnassingbé ya de mɔ ku si va ni solu ŋuti o amewo ku ko le ku kpoa míatsã mi la va ku kpoe vɔa ne opposant ɖe asɔe be ye la sẽ le anyigba dzi fia ne nɔ kantata ne le kantata ela nɔ eme nenea kaka xixia la wo nu vɔa ne wokua wɔ ŋɖe da ɖe woayɔe sɔ te ɖo ŋuti parce que système ke lia ne alternance vɔ oa edɔ gbogbo ke ye amewo wɔ da ɖe opposant be tre etre agba me ko dze kakakaka va yia système ke lia emina nene be dɔ keke ene gbe ame ŋkuta ɖo nɔ dua me va yi vɔa o magba nya bo nyi ame ŋkuta le dua me kpa eya ne nɔ servir leçon na ame kewo lea ne wɔ preuve de responsabilité wɔ ŋkume kɔkɔ be ne Togoviwo woado woabe woabe nyikɔ ne tsi asi me si gbe ɖeke ye le père de l'indépendance Sylvanus Olympio be nyikɔ tsã anyi nene egbea ame sia ame nya be le père de l'indépendance du Togo c'est Sylvanus Olympio ele yɔdo me vɔa ye be nyikɔ ele kaye me na Togoviwo wonane be cours le sukulu le père de l'indépendance c'est Sylvanus Olympio nene be lia eye wa ne ɖeke ŋu xɔ ablɔɖe oa egbe amewo la ŋlɔ be wola ŋlɔ be ne kpo la be ame ɖe tsã nɔ dua dzi kpɔ vɔa ye be nyikɔa etsi dua si asame ele nuwo dzi nene be lia eya eye wa kpɔa eya ame kewo. Womenya Aƒetɔ Yaovi Madzi Agboyibɔ be ŋutinyawoa, ye be biographie première partie a eya eye wa. Donc amewo nelé ŋku ɖe eŋuti woado to eme woakpɔ edɔ kewo amewo wowɔna Togoviwo. Eya le veve ɖe.